Aziyar bídiyo uwá hámicár dóil ekkán sual loiyóre cúru goríbolla sair. Kempór mazé becá-becí ódde héndila samor biyaramor babute onoráttu zana asé né? Hon kisímot samor biyaram ín kempór mazé becá-becí ór híyanor babute háttú háttú zana asé? Kempór mazé háñs gorí dui kisímor samor biyaram becá-becí lot fa za. Ek kisím óilde ki fúana féñsera, zibár uore añára bídiyo yar agottú banaiyí, onorá híba añárár Facebook ar YouTube cenelor mazé faiba. Dusára kisímor samor biyaram zibá kempór mazé becá-becí ódde lot fa zar, híba óilde ki bic féñsera, zibáre dhaktori zubanor mazé impetigo buli hoó. Fúana féñserar dóil e bic féñsera ibáyo kempór mazé becá-becí ó, ar ibáyo bicí zoldi ekzonottú arekzonor héçe fara de héndila uggúa samor biyaram. Hétolla bóli ibár babute zankari rakón becá-becí zoruri de, hétolla e bídiyo ahéri foijjonto saá foribó. Tóile aziyar bídiyor mazé añára bic féñserar babute hotá hoiyúm, híba ki jinis, keéngorí ó, híbar elaj ki, ar híbattú basibár ufái ki, hínor babute hotá hoiyúm. Tóile foóila cúruttu saiyúm de bic féñsera hoódde háre. Bic féñsera, zibáre dhaktori zubanor mazé impetigo buli hoó, híba uggúa becá-becí ódde héndila ar bicí zoldi ekzonottú ekzonor héçe fara de héndila uggúa samor biyaram, samor mazé ódde uggúa infekcon, zibá háñs gorí dut há de gura fuaindóttu edde nabalek maiyafuain morotfuaindóttu becá-becí ó. Háñs gorí nakor gurat, mukór gurat, átor uore ar théngor mazé becá-becí ó. Íba óiyoré ek cápta bútore é féñsera índin fáçiyoré faní bair ó ar cóoñçi bañdá. Féñsera índin háñs gorí ódde dui kisímor bekteriyar zoriya. Nisottú hoó zadde bekteriya ei dunú kisímor zoriya óit fare, yáto honó uggúa bekteriyar zoriya yó óit fare. Bekteriya ín óilde ki Streptococcus aureus, ar uggúa óilde ki Staphylococcus aureus. E duní kisímor bekteriyar zoriya óile óit fare, otóba entú honó uggúa bekteriyar zoriya yó e bic féñsera índin óit fare. Tóile ehón saiyúm de, honó zonottú impetigo ódde óile ibá keéngorí ó, ekzonottú arekzonor héçe keéngorí fara, yíanor babute saiyúm. Yar agottú hoiyí fán, impetigo ibá dui kisímor bekteriyar zoriya ó, te óile añárar samor mazé hodin féñsera fúçe, thúañr cókolot lal lal. Te bekteriya ibá añárar samoré gaa goillé, infekcon goillé, híyanot bazi arekkánot mazé yó féñsera ín fúçe. Engorí engorí féñsera índin gaar agagura córai zagói. Ar honíkkattú féñsera ibá óiye dóile, íbar gaat honíkka baijjé dóile, íbattú yó óibo. É féñsera ínor fuñc otóba bic faní ín zodi honíkkar gaat baijjé dóile yó, manúic íbattú yó féñsera índin farai zaibói. Bic féñsera ín háñs gorí cehérar mazé, dhuñár mazé, théngor mazé becá-becí ó. Tóile ehón saib, bic féñsera ínor alamot ki ki? Honíkkattú bic féñsera ín óiye dóile lal lal hodin féñsera fúçibó thúañr cókolot, ar índin ekka ekka uñtaibó, uñtaiyoré thúañ índin fáçi zaibói, féñsera índin fáçiyoré bic faní otóba fuñc bair óibo. Endila fáçi giyói dóile tar foddin híndin cóoñçi bañdáiyoré zoma ói zaibói. Cóoñçi índin hoddin bade fúaiyóre dak no táke fán goríyoré uçí zagói dóde. Tóile ehón aiyó, honíkkattú zodi féñsera índin óiye dóile, ínoré bála gorí sinno goríbar ufái ki ar ínor elaj goríbar ufái ki híyan sai. Zodi honíkkattú e alamot ín faa giyé dóile, biyaram ín honíkkattú óiye dóile, becá-becí zoruri de ki uggúa samor dhaktor dehá gorón. Samor dhaktor dehá goillé dhaktore honó test gorá sára féñsera ín sóke dekíle buzí faribóu. Ínolla honó dóronor test gorón zoruri noó. Sóke sailé buzí fare. Toi dhaktore saiyóre é biyaram ínolla kessú entibiotik dit fare, entibiotik krim asé, ba endila háibar ócud asé. Híndin dhaktore hon kisímor entibiotik ar hon dóronor háibar dabai diya foribó né náki krim diya foribó, ar hon dóronor entibiotik diya foribó, híndin dhaktore bála gorí buzí faribó de hétolla. Nize baze no loiyóre, nize baze dabai no háiyore, dhaktor loi dehá gorí baade dhaktoror mocuwara mutafek dabai ocud gorón becá-becí zoruri. Ar dhaktor dehá goillé Biyaram ínolla bóliyoré 7 din ótoba 10 dinolla dabai dit fari. Tóile ehón añára saiyúm de biyaram ínottú keéngorí forhéz gorá foribóu, añárár fuain cúaindóre, bái boinaindóre, añárár egana guccíre biyaram yíanottú keéngorí añára basai faijjúm, nizoré keéngorí biyaram yíanottú basai faijjúm, híyan saiyúm. Tóile biyaram yíanottú basibólla añára kessú bicí zoruri mocwara ókkol dibolla sair. Foóila cúruttu kessú ham gorá foribóu de héndilla ar kessú hamottú basa foribóu de héndilla mocwara ókkol dibolla sair. Gorá foribóu de héndilla ham óilde ki, zodi honíkkattu bic feñsara iín óiye de óile hamot ba eskúlot noza foribóu, hoddin fán gom ói zagói fán. Ar feñsara iín sáf sutóra raká foribóu. Thúaña feñsara híin uiththé de óile híinoré sáf sutóra raká foribóu. Kiyólla hoilé é feñsara iínottú samor ar kisímor biyaram óibaró mumkin asé de, étolla bóli híinoré sáf sutóra raká foribóu. Híinoré bála kothónor hoor, lus hoor loiyoré záfai raká foribóu, yátoba boiyar góli fare de héndilla bendic loi berai raká foribóu. Góno góno át dúa foribóu. Toi one estemal goró de héndilla hoor, toila, bedcit híinoré bicí gorom faní loiyoré dúi fela foribóu. Zodi honóggua gura fuattú óiye de óile hítara kéla dúla goré de héndilla kéluna ókkolóre yó sabon loiyoré bála gorí doli doli dúi fela foribóu. Ar ze ham ínottú forhéz gorá foribóu híin óilde, zodi onottú innín óiye de óile feñsara no uta foribóu, híinor mazé hát no diya foribóu. Kiyólla hoilé híinot hát dile híin fáçiyoré ar zagar mazé yó ói zaibói. Ar honíkkattu óiye de óile onottú gura fuaindór hañsé noza foribóu, ótoba biyaram asé de héndilla murubbi ókkol, manúic ókkolor hañsé noza foribóu, zeéndilla niki dhaibetis biyaramma, ar héndilla zetará honíkka zodi kensar óiye, ítara zodi héndilla kensaror dabai ocúd gorédde héndilla biyarammar hañsé noza foribóu. Kiyólla hítarattú é biyaram ínottú basibar zibá uggúa nezam asé, híba komzur ói zagói de, hétolla héndilla maincór dháke noza foribóu. Híyanor zoriya hítara basi tái faribóu. Ossé hítarattú óiye de óile, héndilla dhaibetis asé de maincóttu óiye de óile, ba héndilla imyun sistem komzur asé de héndilla maincóttu óiye de óile, héndin gom on beca beci deri lage. Yárbaade onor estemalor hoor, bedcit, toila índin ar zonoré estemal goittó nodiya foribóu. Zodi onottú óiye de óile onottú hána fina nofaga foribóu. Ar one jimot zo de óile yó hoddin fán gom ó foijjonto noza foribóu. Yárbaade zodi honíkkattu óiye de óile gaat bazi kéla foré de héndilla honó dóronor kéla, bol kéla, héndilla honó dóronor kéla nokéla foribóu, zetodin gom no óiye hétodin foijjonto. Aziyar bídiyo eddúr, acá gorí onoráttu e bídiyottú faida ó de héndilla zankari ókkol hásil óiye. E bídiyo ahéri foijjonto saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Bídiyo ar zon loiyóre cíyar gorí añárar fúañti táibolla bóliyoré dorhas gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zita Channel, acá raikkúm.